Sizwa wena Nkulunkulu. Siyakudzinga, siyakudzinga Somnini, siyakudzinga khona lapha. Asikamboni lo njengawe. Yena wehlele impilo yethu Nkulunkulu. Siguqukele kuwe ngalokuphelele. Babe siyabonga. Father, we thank you. Amen. Hallelujah. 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 Siyambonga uNkulunkulu. Ungacali nyalo sakhiwe. To 18. Egameni likaJesu. Hallelujah. Bese uvula First Chronicles chapter 4 verse 9. Babedlamini sibongele livi laNkulunkulu singakalifundzi egameni likaJesu ukuthi Nkosi ngenelela umthandazo wami ngiwo Nkosi umthandazo wami yebo. Emini baba wethu lothandekako, siyabonga ngalelivi lakho Nkosi, uthe Simakadze leli likhalipha kwendlula tonke tinkemba letingaqatshwa. Sibonga babe kutsi nanamuhla basithatha lona Nkulunkulu wene lelivi lakho siyaphila. Baba wethu lothandekako, utsite lamavi akho aletha kuphila lodwa, lamavi akho noma kuthiwa ufile uyavuka. Siyabonga babe egameni likaJesu Kristu Nkosi, ningathi ukuphila ekuseni. Baba wethu lothandekako, siniketa wena lonke udumo. Chubeka babe ukhulume kitsi egameni likaJesu Kristu ninimandla wonke. Tinhlitiyo tethu sitendlala phambi kwakho ngenxa yakho Simakadze, sitawuba livi lakho Simakadze wezulu nemhlaba. Nkulunkulu wena, siyathandaza Nkosi, yenta njalo sisahleli phansi silalela labanye Nkosi, ingathi ukuphila batawukhula kuphiliswa kuto tonke tifo letingaba khona letikhulunyiwe takhulunywe bodokotela, ngoba kunegama lelingethuba bonke amagama manje konke kuyalalela ebithweni kaJesu Kristu. Nkosi, lusisa livi lakho Nkosi, wentele buhle nokudunyiswa kwegama likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Mthandazo wami Jesu. First Chronicles chapter 4 verse 9 to 10. Tabe siya ku-Isaiah 66 verse 7. First Chronicles chapter 4 verse number 9. Jabesi abehlonipheke kakhulu kunabomnakabo emndenini wababa. Unina abemethele ibito wathi uJabesi ngobe abethi ngimtele kabuhlungu. Jabesi wakhala uNkulunkulu wama-Israyeli wathi ngicela ungibusise ungandisele live lami. Shangathi isandla sakho singaba nami ungiphephishe engotini khona ngitowukhululeka ebuhlungwini. Nkulunkulu wamupha loko labekucelile. Isaiah 66 verse number 7. Sihloko sithi Simakadze wehlulela tive. Umfati uyabeleka yini angakahelwa? Angayitshela yini indvodzana angakaze wahlaselwa ngeminjunju? Ngubani lowase weva ngentfo lefanana naleyo? Ngubani lowase watibona tintfo letinjengaleto? Live lingatalwa yini ngalangalinye? Sona sive sake savela yini ngesikhashana nje? Noko iSiyoni itsite ingakaphatfwa ngumhelo yetela abantwana bayo. Simakadze utsi ngiyasiletsa yini mine sikhatsi sekubeleka ngingabe ngisakufikisa kubeleka. Ngiyasivala yini sinye nasenifise ngikufikise ekubelekeni, kusho uNkulunkulu wakho. Thokozani kanye naJerusalema, niyithakasele nonkhe nine leniyitsandzako. Jabulani nayo kakhulu nonkhe nine leniyilelako, ngobe niyawumunya kuyo neneliswe ngemabele ayo ladvudvutako. Niyawunatsa neneliseke, nitijabulise ngenala yayo lenkulu. Amen. Amen. Hallelujah. Bese ubuyela ku-Isaiah 26 verse 17 na 18. Silobe sesiyakhuluma egameni likaJesu. Hallelujah. Ithi umthandazo wami yiwo Kuthi ngihlale kuwena uhlale ngiyazinikela. Isaiah 26 verse number 17. Sihloko sithi ingoma yokudumisa. Njengemfati lokhulele nasetawubeleka uyajilajileka akhala ngenxa yemyeni. Nathi sesinjalo ebukhoneni bakho. Awu Simakadze, sesikhulelwe sajilajileka netinhlungu, kodvwa sesuka satala umoya. Asikayilethi insindziso emhlabeni, asikatitali tive letisemhlabeni. Hallelujah. Hallelujah. Uyakhuluma uNkulunkulu namhla emini. Le message ayisiyo yabo bonke, kodwa yemuntu lojika jilekako losetinhlungwini egameni likaJesu. Hallelujah. Lo njengemfati. Tiyawubeleka. Nawukhuluma nemuntfu lokuma-labor pains egameni likaJesu, kuyenteka uNkulunkulu nakafuna kukubusisa egameni likaJesu wendlule etinhlungwini egameni likaJesu. Ingakho nanamuhla sifika etinhlungwini, akusila siphelela khona, ngila sendlula khona, ngoba kusuke kunesibusiso ngale kwaletinhlungu. Khuluma nemuntu namhla emini, uyajilajileka egameni likaJesu, akasati nekuthi kubuhlungu kuphi, ngoba umtimba wonke ubuhlungu, ingqondo yonke ibuhlungu, ngoba kude lokuphumelelako. Ngitowumemetela namhla emini kutsi kunetinhlungu lokuto, kunemntfwana lokumele abeleke, kunevision lekumele iphume, kunemaphupho lamele aphume, kunobuhlungu lobukubo. Haleluya, haleluya, haleluya. Unjengemfati lokhulelwe losetawubeleka egameni likaJesu. Kule nyanga yegrace seyawuphela, kunekubeleka lokutawuba khona empilweni yangamunye nangamunye lokhona kule ndzawo. Akunandzaba nyalo kutsi uyajilajileka, akunandzaba nyalo kutsi uti solution, but isolution seyikhona. Uthi ungumfati lotawubeleka, umuntu lotawukhokha ivision, umuntu lotaba nemaphupho, ngoba uNkulunkulu uyangenelela. Utivumele letinhlungu, akusathwala umkhono enhloko, uvume yena uthi hamba la kule ndlela, utewukhona kutestifya egameni likaJesu. Kodwa umthandazo wami maye. Ngoba lo mntwana sewutawuphuma egameni likaJesu, ngoba usabuyela emuva, salulala ngale ndlela ekumele kuphume umntwana ngayo egameni likaJesu. Ubheka lomzala wetinsuku uthi ngimi itolo, ngimi nanamuhla, ngimi naphakadze, egameni lebengikwenta endulo namanje solo ngiyakwenta. Lento itawuguquka ngoba le Nkosi yasezulwini iyamangalisana, iyagobondzela, ithathe nalosathulile bese yamphakamisa. Hey wena usemlotheni, ukhona lomdzala wetinsuku wehlele wena namuhla, takuphakamisa. Nkosi yami, ufike kahle, ufike kahle egameni likaJesu. Haleluya. Lobuhlungu lokubo kwamele kuphume umbane egameni likaJesu, kwamele kuphume ibhizinisi la egameni likaJesu, kwamele kuphume umsebenzi la egameni likaJesu. Kusho lobuhlungu lokubo ashintshe nje iposition, utawubulala umntwana egameni likaJesu. Haleluya. Ithi mana njalo ango si Jesu, mana njalo namhlanje. Uthi ngiphakamisisa Awutati noma usaphila, but lengiku-assurisha ngako ufike kahle egameni likaJesu. Ukhona uNkulunkulu. Uyothi uphetha lo Meyi, bani utaba sakhona egameni likaJesu. Ukhona utaba sakhona. Umalibha phezwanyana. It is just for a moment. Kuyadlula. Hallelujah. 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 Ungashintshi position. Ume kahle. Wemedwaneni. YeliMkristu. Hallelujah. Uthi ulidwala lami nenqaba yami asiphephelo sami athemba uwewedwa uwewedwa. Egameni likaJesu, nawumedwaneni yasima egameni likaJesu, uze kubele komntwana, no matter the matter, noma kubuhlungu kangakanani, but lo mhelo lokujilajileka kangaka for so many years, so luyajilajileka. The answer is here. Kristu igama lakhe loletha impendulo yakho egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Uthi egameni likaJesu, nakakhuluma nombhali egameni likaJesu, uthi sake sabeleka, sake saba nawo emaphupho, satana umoya wangeneki next egameni likaJesu. But egameni likaJesu uNkulunkulu uyasi-assurisha namuhla, uthi indvodzana itawuba khona, ivision itawuba khona, i-breakthrough itawuba khona, i-deliverance itawuba khona. Angayisesewadini leli-right lekubelekiswa. Haleluya, haleluya. Singene kahle leliwadi. Haleluya, haleluya. Abantwana lesibakhulelwa kumele babeleke. Asitawubeleka umoya, kodwa sitawubeleka bona lokuphila egameni likaJesu. Haleluya. Ngene kahle. Ah, maternity ward. Haleluya. Sitawubeleka egameni likaJesu. Siyajilajilela, sisetinhlungwini, siyakhala, kodwa impendulo seyikhona. Uthi ngiyagitheka. Athela Hallelujah. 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 Ngalesikhathi usemhlungwini utenweba wathi sanithende lakho egameni likaJesu. Uvula iroom, vulela uNkulunkulu. Hallelujah. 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 Ayishintshi position. Hallelujah. Uthi kulo verse 766, umfati uyabeleka yini angakahelwa? Uyabona lokuthi lobuhlungu akusiko kubulala wena, lobuhlungu lo ngokuthi ubeleke egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Thembekile uNkulunkulu. Uthi yena kakaze egameni likaJesu. Haleluya. Uthi Isaya, ngiyasiletha yini mina sikhathi sekubeleka, ngingabe ngisakufikisa kubeleka? Haleluya. Lobuhlungu lokubo yawufika kubeleka. Uthi ngiyatiletha letinhlungu, ngiyawuletha lophela, but bese siyafika lesikhathi salokubeleka egameni likaJesu. likaJesu. uNkulunkulu lowethembekile egameni likaJesu. Uthi kubeleka ngiyakufikisa. Haleluya. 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 Uyasho lana uyaqhubeka uthi ngiyasivala isinye nase ngifikise ekubelekeni. Kusho uNkulunkulu wakho. Akasivali sinye uNkulunkulu nase kumele ubeleke egameni likaJesu. Ngalamanye amagama ngithini egameni likaJesu your breakthrough seyisemnyango egameni likaJesu. Akunandzaba ukuthi how many years ukule situation, how many years ujilajileka uthi angikaze ngisivale sinye egameni likaJesu. Every womb lebambe impumelelo yakho iyavuleka egameni likaJesu ngoba sewukhulumile. Haleluya, haleluya. Ngeke uphume ujambo wakho nje ukuthi uphikelele uphushe kuze kuvele umntwana egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Uthi ngihlala kuye yena ahlale kimi, kodwa ngomthanda Isikhathi sakho sekuthi uphushe, inhloko seyiyavela. Kwamele kuvele inhloko ngoba ngiyo kanye kuqala lekufanele ilunge egameni likaJesu nemqondo wakho ulunge. Kuvela inhloko kuqala egameni likaJesu. Haleluya. Ngithi qinisela, bambelela, qhubelekele kujuleni. Inhloko iyavela egameni likaJesu. Inhloko iyavela egameni likaJesu. Akunandzaba ukuthi kubuhlungu kangakanani inyama. Kuvela kwenhloko. Haleluya. Kuvela naku lokudingeka kokuqala egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Isokumangalisa inkosi. Jesus. Ah, kulesimo lesi lesabhekene naso. Haleluya kuduka. Sizokuguquka. Uthi lo mhlabeleli wayibona le nto nayiguquka lapho sewutshela wena uthula ubufakazi ukuthi le nto iguquka masinyane akasho ukuthi kusasa uthi masinyane. Samangalisa iso kumangalisa inkosi kulesimo lesi kulesimo lesi Focus to push. Inhloko seyiyavela. Jesus. Uthi qhubekela ekujuleni. Awuyalalelwa. Uyalalela aphendule yebo qhubekela ekujuleni Push. Nkulunkulu uvile umthandazo wakho. Egameni likaJesu. Leti nhlungu lobhekene nato. Umbana lokumele abeleke. Lobuhlungu bustretcha le womb. Egameni kuze tinto takho titawuphuma kahle. Tikhandze nendzawo. Egameni likaJesu. Ngoba ngeke phela into takho tiphume tikhandze indzawo ingekho. You have to stretch. You have to stretch. Egameni likaJesu. Wazisa lithende lakho. Ibute Jabez lento. Egameni likaJesu. Lento la icela. Njengoba thina nawe sitawuthandaza manje. Egameni likaJesu. First Chronicles 4 verse 9. Awungiphindzele makedlamini. Hallelujah. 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 Yanzisa egameni likaJesu. Nalelithende lakho lobuhlungu banzisa lelithende lakho egameni likaJesu. Kuze tinto takho tikhone kuthola indzawo nasetifikile kuwe egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Jabesi abehlonipheke kakhulu kunabomnakabo emndenini wakwabo. Unina abemethela ibito wathi Jabesi ngoba abethi ngimtele kabuhlungu. Jabesi wakhala uNkulunkulu wama-Israyeli wathi ngicela ungibusise ungandzisele live lami. Hallelujah. Hallelujah. Sifana nalomake lojilajilekako egameni likaJesu. Sifana nanaye Jabez egameni likaJesu lo watalwa etinhlungwini. uNkulunkulu uyayibreaka leyo nto. Egameni likaJesu. uNkulunkulu uyamdeliver umuntu lo watalwa etinhlungwini. uNkulunkulu uyamdeliver umuntu lolandzelelwa lolandzelwa i-generational curse. uNkulunkulu uyamdeliver umuntu egameni likaJesu letinto takhe tingaphumeleli. uNkulunkulu uyamdeliver umuntu. Uphela la utawuvula iroom egameni likaJesu. Jabez wacela wathi Nkosi ngandzisele lithende lami. Ngicela bese uyangibusisa egameni likaJesu. Ngalamanye amagama lo mthandazo lesitawenta sine nawe kulo waJabez wekuthi Nkosi siyastretcha egameni likaJesu kuwe Nkosi lowandzisa lithende lethu egameni likaJesu kuze lo mntwana lotawubelekwa egameni likaJesu akhandze indzawo ekhona. Hallelujah. Hallelujah. Thembekile uNkulunkulu egameni likaJesu. Noma utawuphela labanye sebabagonile egameni likaJesu. Kanti sewukhulumile egameni likaJesu wathi lokujilajileka kukulethele blessing empilweni yakho. Lokujilajileka akuti mahala kuta lesibusiso empilweni yakho. Kwakho ukuthi ustretch. Hallelujah. Bese ususuka iposition lelesumama kuhlala kuye naye ahlale kuye. Ngumthandazo wethu loyo egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Awuphindze makedlamini. Jabesi abehlonipheke kakhulu kunabomnakabo emndenini wakwabo. Unina abemethela ibito wathi Jabesi ngoba abethi ngimtele kabuhlungu. Jabesi wakhala uNkulunkulu wema-Israyeli wathi ngicela ungibusise ungadzisele live lami. Wakhala wacela ubusiswa. Letinto kumele sicele ebukhoneni bakhe. Hallelujah. Haleluya. Ngicela bosa uchubeke kancane. Ungavumeli buhlungu bubambe blessing yakho. Stretch. Chubeka ukhonde. Stretch. Chubeka uthandaze. Ungavumeli buhlungu bukuyekelise. Naku uNkulunkulu lafuna ukukuletha empilweni yakho. Ungavumeli buhlungu bukwente ungakhoni ukukhonda because uva buhlungu. Kunetinto uNkulunkulu lakubekele tona. Kwakho stretch. Yanzisa kukholo kwakho ngemthandazo nangekufundza livi egameni likaJesu. Kubo lobo buhlungu egameni likaJesu. uNkulunkulu egameni likaJesu ukubekele lokuhle. Haleluya. Haleluya. Khuluma nebantu namhle mina egameni likaJesu. Bake badala umoya. Kuprofethiwe ngetimpilo tabo. Washiwa tintfo letinkulu. Babona ngathi babapha umoya. Beketela mntakababa. Phusha egameni likaJesu. Qhubekela kujuleni egameni likaJesu. Ikhona iblessing yakho. Kulobo buhlungu lobhekene nabo egameni likaJesu. Noma sowuthi awukabambi lutho, waphume umoya, but ikhona iblessing yakho egameni likaJesu. Emazulu avulekile, aqitha babe tibusiso empilweni yakho, aqitha tibusiso empilweni yemzalwane, avulekile, avulekele mina nawe egameni likaJesu. Wakho nje kugeza. Haleluya. Haleluya. Suvumele pain. Bantu bahlele etukwe ema-pain. Uma ngabe ipain ikusida usitakala unanto. Yini ungaqhubekele kujuleni hayi ukuhlala kupain. Egameni likaJesu. Uthi noma ukhala kepha ngiyati ukuthi titawusulwa tinyembeti teminyaka egameni likaJesu. Busuku buyawukhwesha kini. Haleluya. Ube nekhaya egameni likaJesu. Babambelelekile bantu bahlala ebuhlungwini babo bayekela kustretcha. Uthi ndayikhona inkosi yami ize ngifike ekhaya no matter the matter I know ukuthi kune-answer ngale egameni likaJesu kulobuhlungu lekubo. There is a blessing and that is the reason I sing and I shout for Jesus. Njengewe. Utawulifta wena. Enkosi yami. Namanje solo ukhona. Uthi manje ngiva ubuhlungu nyalo. Akwenteki ngani nyalo. And that is the reason I sing and I shout for Jesus. Nomuntu uhlabela lengoma ngoba umbonile. Uthi ngempela wehlile. Wehlele mina. Wangisuse ekuthulini. Wangithintsida. Wangibeka ngadlale bakho. Bantu bayakubalekela. Nangu nokulusito etimpilweni tabo. Nangu lo Kristu loshiya izulu lakhe watela wena uzubusiseke. Enkosi yami. Haleluya. Omnyakhala athi ndawuthini ngoba nalabantu lengihlala nabo egameni likaJesu banjena. Wathi uNkulunkulu ngalinye ilanga kuNowa, iNowa yakha umkhumbi afaka netilwane la phakathi. Bekufundiswa mina nawe kuthi kulo mkhumbi lesibambelele kuwo lokuKristu ligama lakhe sitawuphila netilwane bantu labangamazi uNkulunkulu egameni likaJesu. Kepha komele siphile ngoba isandla sakhe siphakeme egameni likaJesu. Kuthiwa kwangena tilwane, kwangena netinyoka egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Alamanye amagama uyaphila noma usemkhathisini wetilwane noma usemkhathisini webantu labangamfuni uNkulunkulu, kodwa uyaphila bese. lokho wahlangana nako Nowa kuGenesis akangena kanye netilwane egameni likaJesu. Athi nakadlodlobala emanti egameni likaJesu, umkhumbi waphakama, uphakama noma kunaletilwane lakhatsi egameni likaJesu. Nawe noma ngabe letimo tikanjani, letinye timo titele kutadlavuta, but uyaphila ngoba uhambi wedvwana, uhamba naNkulunkulu lokuvikelako egameni likaJesu. It's he is the Lord who holds. Yes. Another side, another side. I will be He is the Lord. Who holds. Namanje solo ubona ukuthi ubanjelisana. Namanje solo ukabona egameni likaJesu kuthi solo ubanjelisana. Unobuhlungu obhekene nawo. Solo nesandla sikubambile. Sewuthandaza namhlanje. Simile ngetinyawo. Simile ngetinyawo. Sitawuthandaza umthandazo waJabesi. Uthi Nkosi, besinema visions angaphumeleli. Umsebenzi ayitholakali Nkosi. Keja kuwe Nkosi konke kuyatholakala. Egameni likaJesu. Kuningi lesifisile nokunye lesingeke sakubala etimpilweni tethu. But namhla sitawuli kusaJabesi. Uthi Nkosi ngicela ungibusise egameni likaJesu. Ngine vision yeminyaka kepha sona ayiphumelele egameni likaJesu. Yonke lento kubeletho letibambe nama visions kwamele tivuleke namhlabeni egameni likaJesu. Lobuhlungu lokubo egameni likaJesu ngenxa yetimo endleleni egameni likaJesu kuletha iblessing yakho. Ubelekwa kwemphala egameni likaJesu. Lokujilajileka akusikwa kokubulala, kwekubelekwa kwemphala egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngavumeli buhlungu ukubambe ebukhoneni bukaNkulunkulu. Ngavumeli pain empilweni. Ngithi qhubekelani. Ekuthuleni uyalalela aphendule Yebo qhubekelani ekuthuleni uyalalela aphendule. Cela ngithandaza lebantu namhlanje labathi lesimo lembuso seminyaka angiqanzi akushisi ngisivuvu ngime emkhathisini egameni likaJesu. Ngicela Nkosi kuhlala kuwe nawe Nkosi uhlale kimi kuvuleke sibeletho. Cela kuthandaza lebantu namuhla labathi ngiyastretcha Nkosi, ngitelulela kuwe kuze kuyawuphuma umphako kulomhelo longiphethe egameni likaJesu. Angifuni kuyishintsha iposition, ngifuna kuhlala kuwe Nkosi egameni likaJesu. Hallelujah, hallelujah.